Já, við erum konir hérna á æfingu hjá handboltalandsliðinu. Þetta er frækin sigur í gær á Þjóðverjum. Og við ætlum að athuga hvort að Atli mætti skrepp í markið og taka við nokkrum léttum skotum. Kíkjum á það. Það standa. Já, þetta svolítið fast núna. Já. Var það sár? Er það rauður? Já. Ef hann væri ekki mikilvægur í íslenska landsliðinu, þá væri ég búinn að flengja núna.